ndime apha phambi kwam ndithi ndicela uhlawule eli lize kwesi sifo esijongene nalo. Ndicela uze ujonge amaqela ethu ancame ubomi babo. Ndithatha ngogqirha noonesi abacime ubomi babo ukuze bahlawule abantu abaswelekileyo. Ndicela ungasilibali nathi thina bantwana njengokuba sizavula ezikolweni. Ndicela uzisifake phantsi kwephiko lakho, usijonge, usikhusele. Ungabalibali nootitshala abancame ubomi babo ukuze bafundise abafundi. Ndicela uze ungamlibali nopresident kwesi simo ajongene naso kweli lizwe. Ndicela uze umnike ubulumko kuba kule meko sikuyo umntu uye ayile kwakuthetha. Ndicela konke ngegama leZisu Kristu Sinesipho. Amen. Isifundo sethu sasifumana kwincwadi yaMose. Sawuqala isihloko sokuqala. Sawuqala kwivesi yokuqala yethu kwivesi yesithandathu. Phantsi kwesihloko esithi ukuthelekiswa kwamalungisa nabangendawo. Hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yabomi, ongahlaliyo embuthweni yabagqi. Yena unonelela umyalelo kaYehova, ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Unjengomthi omiliselwe phezu kwemijelo yamanzi, onika isiqhamo sawo ngexesha lawo, ogqabilayo engumiyo. Konke akwenzayo kophumelela. Abanjalo abangendawo bona banjengomququ ophetshethwa ngumoya. Ngenxa yoko abangendawo abanakuma emgubeni, naboni ebandleni lamalungisa, ngokuba uYehova uyayazi indlela yamalungisa, ke yona indlela yabangendawo iyakudaka. Inkosi nesifundo sethu ngokudebeka. Le ndumiso zikaDavide. Ezi ndumiso zibhalwe ngababhali abanintsi. uDavide, uAsafu kunye noonyana bakaKora. Ezi ndumiso zithathe ixesha elinintsi ukubhala. Iinjongo zezi ndumiso yindlela yokusondela kuThixo, yindlela yokuba abantu bacele uxolelwa izono, ikwayindlela yokuba abantu bathandaze uThixo nokuba bamdumise uThixo. Kule ndumiso sifunde indumiso yokuqala. Qala kwivesi yokuqala yatsho kweyesithandathu. Ndithe ndakujonga indawo esiza kuthetha ngayo, ndabona uqolo wesibini, yena othi, yena unonelela umyalelo kaYehova. Le ndumiso yahlula okulungileyo nokungalunganga. Siye sithi izinto zakusilungela simlibale uThixo, sicinga uba yonke into eyenzekayo kungenxa yethu, kanti akunjalo, kungenxa yamandla kaThixo. Le ndumiso iyasibonisa okokuba kunjani ukwenza okulungileyo. Okokuqala, ukungahlebi, umntu angenzi ubugwenxa, umntu enze okulungileyo, ngoba yena uYehova uyayilungilelela indlela yamalungisa. Olu phambi lwam nawe okokuba sibukele kuYehova ukuze uYehova ayinonelele indlela yethu. Nakuthi bantwana, uye uthi xa ucinga ukwenza okungalunganga, kubekho into ekusebenzelayo ezindlebeni ikuxelela ukuba le nto ozayenza ayilunganga.
Loo nto ekulumkisayo ngamandla kaThixo ayakunqanda. Loo nto ekulumkisayo ngamandla kaThixo ayakunqanda. Ngoba yena uYehova uyayinolela indlela emalungisa. Siye sithi sakusondela uThixo ngenene ngenyaniso, uThixo uyasiva aze ayinonelele indlela yethu. Le ndumiso indikhumbuza umlimadlela wencwadi ye-Exodus 20, uqala kwivesi yokuqala uyatsho kwivesi yesine. Kukho amazwi athi, lo nguYehova uThixo wakho owakukhupha ezweni laseYiputa, endlwini yobukhoboka, uze ungabi nathixo bani ngaphandle kwam, uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo, nokuba ngowayiphi na into emilisele phezulu ezulwini, naphantsi emhlabeni, nento ephantsi kwamanzi omhlaba. Ngoba unaYehova ndinguThixo onekhwele. Le nto ithetha ukuthi masikholwe kuYehova, siguqukele kuye, ukuze yena indlela yethu azayinonelela. Wamnonelela uSolomoni kwincwadi yeziKronike zesibini, kwisahluko sesi-7, uvesi 13. Uthi uYehova, mna Yehova ndakuwavala amazulu, ndithumele iinkumbi zize zizokutshabalalisa ilizwe. Kodwa ukuba abantu bam baye bathoba phambi kobuso bam, bandithandaza, bacela uxolo, ndiyakubeva mna ndisemazulwini ndibaxolele. Ngoko ithi le nto, mna nawe funeke siguqukele ekulweni, simthembe uThixo. Ngoba ukuze indlela yethu ayilungise, ayinonelele, ikwanguye umntu oyenza amalungisa avelise iziqhamo, kuba igqabi la amalungisa alibuni. Okubotshiweyo emazulwini kubotshiwe nasemhlabeni, okukhululiweyo emazulwini kukhululiwe nasemhlabeni. Ngoko ke nakule meko yalo COVID-19 uyayazi uThixo indlela yakhe ngokudibeni ngaphakathi apha.